...Ghetto Giovanna, 27 Pisti S'Angela, 18 Sovilla Gaia, 9 Guini Silvia, 8 De Hilde Ilevia, 12 Carfagna Sara, 7 Legni Daniela... ...Ghetto Giovanna, 7 Legni Daniela, 27 De Hilde Ilevia, 28 De Hilde, 23 Hilde Ilevia, No! a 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